哇，終於整到啦！嗱，我整到啲咩咧？嗱，呢個我個 app 啦。嗱，我個 app 做啲咩咧？頭先就喺呢度啦。嗱，譬如我 language 揀咗英文啦，咁我個 table 呢度咧就會係英文啦。咁而我個 language 如果揀咗係日文咧，咁佢就出日文啦。如果係中文咧，咁佢就出中文啦。呢度下面呢度 display 其實係我呢 part 嚟嘅，呢度嚟嘅，撳翻出嚟先。嗱，咁其實呢 part 可以就唔整啦 ，save 咗佢啦。嗱，冇咗呢度咯，揀翻英文。其實個巧妙咧就喺呢度 sidebar 啦 ，which 係呢個位啦。sidebar 入面咧，我呢度有個 table display。Windows E 開咗個 Excel 俾你睇先，就係呢度 table。我喺呢度啊 ，PYBKB 啦 ，Python Bookkeeping 入面啦 ，table 呢個 CSV file 啦，我已經 set 晒啲嘢噶啦。我呢個咧就整咗個 table 嘅 display column。display column 即係換句話講，好似喺呢度加多個 display 咁咯。咁呢個 display 咧就會 base on 我 select 咗嘅 language 啦，就會去揀啦。即係 which 係英文啊、日文啊或者係中文啦。咁但係我呢度我唔會喺個 CSV 度加嘅，因為而家係整緊個 Python 嘅 app 啊嘛。我唔需要 update 落呢個 table 嘅 CSV file。呢個 table display 咧，我用咗條 function 叫 get table 啦 ，which 喺呢度 define 咗啦。就會 base on 我 table 個 CSV file，which is 你頭先睇到嗰個 file 啦。base on 呢個 language select 呢個 code reporting language 呢一度，即係我換個 slice 咗頭嗰三個 character，which is 如果我揀英文，咁咪 ENG 咯；如果係揀日文，咁咪呢度咪 slice JAP 咯；中文一樣啦 ，CHI 咯。咁佢就會揀嗰個 table display 啦。which is 頭先我解釋咗啦，頭先咧我就冇 to list 嘅，冇呢度嘅，掹咗佢啦 ，save 咗佢啦，咁咧佢就會出咗咁樣嘅，我都唔知點解佢會變咗咁樣，好奇怪呢度係嘛？咁但係如果我喺呢個 sidebar 嘅 select 呢度咧 ，which is 頭先 table display 啦，係一堆 base on 我個 language select 個 code 咧，喺 table 嗰度揀咗個 display 嘅 description 啦。我只要需要將個 to list function save 咗佢，咁佢咧依家就識得咁樣整咯。我譬如加 index， 我要 get index， 但我唔 sure， 我而家加 index 啊，我俾個 text 佢嘅。嗱，呢度你見到我加 index 啊，咁 index 應該係 table 嘅 reference 嚟嘅，即係呢個1、2、3、4。咁換句話講，我 slice 佢嘅時候咧，我就可以 base on 個 reference 喺呢一個 reference column 嗰度 search 咯。咁 anyway 就係咁多先，今日做到呢度，好，拜拜。